HSB Noticias y Darío Estra en Colombia. Saludo especial para ustedes, gracias por acompañarme. Es una mentira que se estén diciendo pronto pasará. Jesse Uribe la rompió en una noche inolvidable en el Arena Movistar de Bogotá, donde se dieron cita unas 10.000 personas que cantaron, a todo pulmón, sus éxitos en Noches de Palenque. Si algo tengo es corazón pa' mis amigos, en la vida que... Bueno, de Malas es una canción muy real, ¿no? Muy, con una letra de lo que vive la gente muy seguido. Creo que muchos han dicho de Malas en algún momento de su vida. Es una canción que la tienen en dos versiones para los amantes de los corridos y los amantes de la música popular. Quisimos mostrarles esto. Realmente es una canción que tienen que escuchar, tienen que ver el video y espero que les guste. De Malas si te quieres derrumbar. Grabar con Alejandro es un sueño. Siempre quise poder hacer algo con Vicente Fernández también y siento que Alejandro es la bandera que tiene la música ranchera en el mundo. Poder hacer algo con un tremendo artista y tremendo cantante, porque como artista lo admiro demasiado. Es un sueño, realmente es un sueño que estoy viviendo y que estoy cumpliendo. ¿Qué diablos me pasa cuando estás aquí? Ser número uno en Estados Unidos no es algo fácil. No solo lo consigo yo, sino todo mi equipo de trabajo. Son muchos los que hacen parte de esto. Es algo que me siento orgulloso de ser el representante, de ser el primer artista que logra esto para nuestra música. Un desconocido que te escribió un verso. Con Pau tenemos un disco, si Dios permite estaremos lanzando el otro año un disco completo. Queremos hacer totalmente a dúo todas las canciones, así que bueno, luego les estaré mostrando. Jesse estuvo agradecido y emocionado en medio de este espectacular evento que reunió a grandes artistas del género popular. Cuando fracasamos, ¿por qué nos costaba? Muchos sueños por cumplir, apenas estoy comenzando. Llevo realmente 5 años de carrera, pero 2 fueron de pandemia, así que llevo 3. Tengo mucha, mucha música por delante, tengo mucho por entregar. Ya me desgaste los labios. Gracias por acompañarme en esto que tengo preparado con mucho cariño para todos los amantes de la buena música. Paola Jara, Luisito Muñoz, Jos Favela son algunos de los artistas que compartieron tarima con el cantante nacido en Bucaramanga, haciendo parte de una noche inolvidable. La canción hace doler el pecho ya. Solo el que no sufre es el que entiende esta herida fatal. Si me ves.